Chwng tini satung tini haino hai belai tongphio ka, sal kisa chakla sal kisa satung. Hwnkhe kolomtwi mokolni kwpalni phaiwi kolomtwi mokolo kwlai hwnwi yogo. Tei haiphano chwng himlai tongo. O jagao baksa chini Tiprasa takhukrok, jara chwngno kebengnairok, dophano kebengwi career swnamnai hinwi uansuknairok, dophano against o sawinai, kubunni seleng wngnai, sakni career no swngcharnai hinwi uansuknairok, norokno kaisa kobokmung, kaisa swngmung. Norok je kebenglai tongo, mayung sinjani kok sai tongo, mayung khe sinjani kok sai tongo. Hingkhe ang oro sana muchungo, ang khe sinjo, ang sinjo se yoknani muchungmani choba khaimani hwnkhe, nwng mayung le tam khai tong? Nwng mwsa le tam khai tong? Mayung mwsa le tam khai tong? Sinjo se chobani bagwi nongkhorwi mani hwnkhe. Ar tei kaisa kok, jara social media phainai kwnwi kwtham, Tiprasani choba hai tongmaya, bui choba khaimano kebengwi manai, hamya sai mannai. O borok rok mayung bo wngwi maya, mwsa bo wngwi maya. O borok wngkha swngnai jatiyo pranini ontorbukto. Swngnai jatiyo prani rok kuno din mayung mwsa wngwi maya. Norokno bono kobokna muchungo. Kubuni dophano kebengwi mani reason tongo. Kubuni dophano bwtharnani chatiyokmani reason tongo. Kubuni dophano lama pairi khibnani target namani chatiyokmung tongo. Norok jara Tiprasano kebengnairok, ano kebengnairok ta uansuk di. Noyon Basi Jamatia-no nosto khai mankha, Biswa Debbarmano bwthar mankha, Bikram Joy Rupini haino bwthar mankha, kwbangma leader kaham kahamno aswk rwi khib mankha hinwi ang hai leader Tiprasani bagwi choba khainaino bwtharwi manwi nosto khaimani ta uansuk di se, ang norokno kaham khe siniwi se. Lukurok kaham khe sinio, sinna nangnai, sinna nangnai. Ang jara kubuni dopharok ano pai khibinani target nanai, borok bai norok bo jogajog tong hwnwi ang kha khaiwi se. Norok borok bai jogajog kwrwi hwnkha khe ano pai khib thani, norok khibnani chokrantoni thani, noni yak kwrwi hwnkha khe norok aswk khe ano hamya saglak. Noni joto step by step comment tei norokni joto step by step activities ang follow khai tongnai se. Dophani bagwi jodi thwi man hwnkha khe, dophani bagwi kebo busu rok hogwi nai, sapulwi nai, sagwi nai, lai mani hinwi uansuk nai se. Busu jesuk phano kolom tong hogwi nai, kakhrebai rwi mani hinwi uansuk nai se. David Murasing kiriya! Norokno David Murasing kiriya hai se. David Murasing kiriya norokno. O lama o kosto khainai himwi nai satung satung hinwi nai nang ma se hinwi nai himwi tongmani o jaga o norok jamai khe khaimani. Bwkha o nango, bwkha nango. Norok posuni jonom wngwi nai bwkha holongwi nai mai khe bai khe bwkha phaima kha. Salsa phainai himwi bugwi nai phidi ang bai. Salsa mai se tongwi nai phidi. Salsa lamayo yongkha bai warjagwi nai phidi se. Mwthai.